Oh, na, na, na. Kino Osu, Ashanti man. Wa. Mi mma na kodu e gi mi o. Mi ppa na kodu e gi mi o. Mi mma na kodu e gi mi o. Mi ppa na kodu e gi mi o. Gaantangi fi i Gadu. Lasi a sani. Na a yuu ya i mu wiki, eh? Ya sabi taki i mu wiki fosi 5 yuu ala mamanten no? Lesi sani. Ijeoma. Ijeoma, i nái feele mi no, eh? Ijeoma, mi á lobi fa i e taki anga mi, eh? Mi á puluka. Ijeoma, yu ppa taigi i taki man na i futu boi no? Hei, Ijeoma, ofu na a pikin dan pikin ne i koli. Ijeoma, Ijeoma, kon mi taigi yu. I sabi omen sama mi wisi kaba? Eh? I sabi omen sama mi wisi kaba? Efu mi wisi. Boi, efu mi fende wan foto, wan foto fi i. Hey. Boi, yu e figiti i ppa. Yu e kon pee basi gi mi a ini mi ppa osu? Luku a pikin lasi a sani ya. Sikin a ede pikin lasi a sani futu boi ya. E pee basi gi mi a ini mi ppa osu? He! Gaan Gadu. Ijeoma, yu e kai mi futu boi taki mi e gi i syen? He! A tone ya, a á sabi san ai suku, a mi wani pina. Ijeoma, kon mi taigi i, man na i futu boi o. Mi kon ya fu wan wiki nomo. Baka dati mi o go na a peesi pe mi ppa bow. En ná gi mi syen. Dus Ijeoma, kon mi taigi i wan sani. Efu na a dyonki sa gi i be de wan kon pee gangster gi mi, luku no. Man na i futu boi. Luku i mofu. Luku i mofu bun, wan wiki. Ne en langa so? Fu omen yali kaba di i de ya? Luku, a moo betee i du snel da i wasi ala den sani ya. Baka dati, go a ini mi kambaa da i wasi ala den tyobo koosi san yu o si ape. Efuso, i nái nyan a ini a osu ya tide. Soso lasi a sani yu. Ijeoma. Papa. Gaan Gadu. Mi á puluka. Mi hii á puluka. Disi kolo futu gi mi syen. Hei! Kaka boosi yon. Chip! A sa wani kisi mankei. Hei! San e pasa ya? Denki, hei! Disi kakaka. Omdat di mi de ya ne pauso. Mi o seeka en poti. Mi o soi en taki mi a wan gaangaan man. Mi o soi en taki mi abi gaangaan man fusutan. Mi o seeka a man pikin de poti. A puluka. A sabi. Okei. Dati mi taki. Papa, i be kali mi? Eeye, mi umanpikin. Go da i meke pikinso te gi mi. Ye, bika mi wani pikinso sani fu nyan. Okei, papa. Gaantangi fi i. Papa. Mi pikin. Mi kaba meke a te gi i. Gaantangi fi i, mi pikin. Gaantangi, gaantangi fi i. Kon, kon, kon ya. San i denki i poti a ini a te gi mi? Mi á fusutan san ye taki, papa. Sukuu ofu sowtu? Papa, ná sukuu mi poti. Gadu. 18 yali i abi. Ne ya sabi a verschil fu sukuu anga sowtu? I stress mi. I stress mi. Na a fasi ya yo libi te i de a ini i man osu. Wan gaasi te, wan pikin te. Ya poi meke gi i dda, piimisi fi i, wisiwasi. San pasa? Mi de seiker taki a sukuu mi poti. San pasa ya? Mi de seiker taki a sukuu mi poti. Ai baya. A sukuu de ya. Oh! Buliki. Yu nanga mi, sama na a moo don wan nownow ya? Oh. Na yu du en to? Na yu meke mi paati bon a mi tapu na mamanten ya to? A bruka. Lasi sani. Gaan Gadu gi mi paadon. Lasi sani. Luku i gi mi. Luku i gi mi. Ijeoma, sabi san yu e taki o. Ijeoma, mi e bali fu a laatste leisi, sabi anga sama yu e taki so. Oh. Saide i kan taki i wani du? Yu wani opo i mofu taki? Saide i kan taki i wani du? He? Yu e taki ete? Kon ya, kon ya, a basi yu e pee. Kon si sama a basi. Au! Ei! Sikin a ede sani, na dape yu o tan tide. A bigin mi bigin anga i. Yu o sabi sama a Ijeoma. I denki taki yu o kon ya da yu o kon pee basi gi mi a ini mi ppa osu, a puluka? Na a toilet ya yu o tan tide, en mi ná o gi i neks fu nyan. A bigin mi bigin anga i. Opo a doo ya fosi mi de ape booko ye, ye si a futu mi ya, a ná frinti futu mi abi ye. No mi sabi san mi o du, mi e begi, mi o booko a fesi, mi e de doo fu kon a ini se ye. Mbendi? San pasa anga a nyanyan san mi poti ya? San e pasa? San na a sani san e pasa ini a osu ya? A pikin boi ya, mi ná a ten fu pee, anga en e kii mi. A bruka, a bruka, pe a supu fu mi de? A bruka, a bruka, gi mi mi supu. A bruka, a bruka, a bruka, i ná yee no? A bruka. Okei, meke moiti taki mi á si i tide. Efu mi fende i, i dede. A sani ya switi, ya sabi. Papa, i doo? Hei, hei, hei. Wakti. San na a sani ya? Mi e akisi, san na a sani ya? Papa, na a puluka e teke a supu fu mi e lon. Mi be waka ne en baka fu mi teke a supu fu mi. Gaanga, efu mi anga den mati fu mi be kon ya, of den businessman fu mi, a so i o gedraag iseefi a ini a peesi ya? Mi umanpikin, a enke umanpikin fu a manenge ya, yu e siki. Dus i wani taigi mi taki bun pikin á de a ini a osu ya moo? Papa, na a puruka, mi taigi i taki na a puruka. Kon a ini se, meisje. Tapu i mofu de. Mi taki i go a ini se. Ei, taampu de. San de na a tafaa tapu de? A ná a supu patu de na ape no? Mi de seiker taki a Soneta poti en na ape. O mi Gadu. Mi si taki yu e kon faandi. Mi umanpikin, a enke umanpikin fu mi e pee anga nyan a ini a hii dyali ya. Oo, a ná yu fowtu, a mi fowtu, a yu pa fowtu. Mi si taki yu á sabi neks fu nyanyan, diingi, neks yu á sabi. Mi o seeka i. Gwe komoto a mi fesi ya. I nái fusutan? O Gadu, san e pasa anga umanpikin fu mi? O Gadu, Gadu, taigi mi san mi mu du, Gadu. A enke wan Gadu. Ai baya. A siki a ede boi ya e si mi enke soso sani. A kon ya fu kon poli mi hii libi fu mi anga mi ppa. Baka di mi mma dede, mi á abi fu du wan bunbun sani anga en. A denki taki a koni moo mi. Wi o luku suma na a moo koni wan ini a osu ya. Mi abi fu du wan bunbun sani anga en. A bun. Wi o si. Taampu, taampu, taampu. Ijeoma, gi mi mi baafu ye, gi mi mi baafu ye, gi mi, mi nái lafu ye, gi mi mi baafu ye. I mu saka i kindi begi mi fosi. I mu taigi mi tanta, mi e begi i. Efuso i nái fende en ya. Gi mi mi nyanyan ye, gi mi mi nyanyan ye. I nái yee no? Mi taki efu i á saka i kindi begi mi, mi nái gi i nyanyan ini a osu ya. Oo, gi mi mi nyanyan ye, gi mi mi nyanyan ye, mi nái lafu ye. San e pasa ya? San yu e bali a ini a mamanten so? San e pasa? A siki a ede boi ya. Omu, a Ijeoma ye. A nyanyan san a be mu gi mi na a mamanten ya fu nyan, a á gi mi ete. Ijeoma, san pasa anga a nyanyan fu a boi? A puruka. Iya. I wani nyan? Gi mi mi nyanyan fosi, da i akisi mi. Oke, kande a be. Papa, a taigi mi taki a anga en kii enseefi, a taigi mi. Go da i gi en mi nyanyan nownow. Piimisi ye. Gaantangi fi i ye, omu. A nyan kaba. Tyai en kon. We, i be taki ya mu gi mi nyan seepi seepi, he? Gi mi a nyan, gi mi a nyan, du snel snel, mi anga e kii mi. Du en seefi no, san i e du? Piimisi, baas, mi kaba anga a nyan fi i. I du enke fa mi wani en. Ya wan bunbun umanpikin ye. San? I kaba anga a nyan fi i? Oeh, a pikin boi ya. Yu pikin, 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 pikin boi. So san i e du ya? Ya wani go we? Kon, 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 suma de ya? Anga sama yu e taki? Kon, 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 kon. Hey! Hey, kon, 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 kon ya. Wan drat fi i koti, ofu i e sika ede. Yu e fusutan san mi e taki nanga yu, eh? Meke mi go luku. Mi o si i later. Go. No, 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 no. Boi, taigi mi, taigi mi, san na problem fi i? San na yu problem? Mi ná abi problem, na yu abi wan problem. O fa anga yu? Aw. O fa anga yu? Mi a i basi. Yu a basi? A mi na a basi. San e pasa ya? Moni, kon, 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 kon. Kon teke pikinso moni. Hey, yu wani moni. Kon, kon teke moni. Hey! I de ape de, kon, kon, kon. Kon, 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 bigin wooko, bigin wooko, bigin wooko. Tapu i mofu de moo, na. Vriendje. Vriendje, yu. No, no. San? Disi a wan takuu yeye. Tapu anga sani, tapu anga sani, tapu. Sama, sama. Wan, wan anga fu tu. Tapu i mofu de. Law sani. Sika ede sani. Omu. Law sani. Tu anga fu, dii, dii anga fu, en, en, en. Yu. Mi sabi taki i lobi te sama wipi. Sorry, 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 basi, sorry, sorry. Omdat i á ipi, daarom meke den sani ya pasa. Eeye. Mi denki ai somoko takuu tabaka. Dati meke ai du den sani ya. San? Fo, fo anga fu, feifi, feifi anga fu. Tapu, tapu. Au! I beti mi? Sorry, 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 Gadu lobi. Papa, wipi en, wipi en, wipi en a tu. Yo seke en. Sikisi, teke ya, teke ya. Wan anga fu, wan hafu wan, feifi, dii, fo. Teke sani, teke sani, teke meke a sani, teke. Yee ya, i mu solugu taki i wasi ala den koosi ya. En i mu siibi a hii dyali ya. Bakadati i mu koti ala den sonneblum ya. Ná meke mistake kon a ini se. Efu i kon a ini se, da yu á kaba du den sani ya, mi o seeka i. San yu e denki fi iseefi? En luku den koosi ya. I mu wasi den ya, i ná taki no wan sani. Tapu i mofu de. En vanaf tide, mi o seeka i enke mi eigi manpikin. Sika ede sani, noiti moo yu á o sika ede. I dyoma. Futu boi a bruka, futu boi a bruka. I dyoma, san i kan taki i wani du? I mu wasi ala den koosi ya tide. Futu boi lasa sani. Teke en rustig. Hey! A bruka. Kaka kafi kaka fo. Dagu langa dii futu a kee seefi towe. Mi gaangaan man, a umanpikin a peesi meke wasmachine, mi a puluka. Mi gaangaan man. A umanpikin ya meke mi nyan fofo fu ede. Hey! Yo! U komoto a mi fesi ya fosi mi bolo unu, komoto ya, vriend. Hey, mi o bolo unu. Hey! Hey, mi a puluka. Klop, klop. Wakti, mi e kon. Hello, fa i go anga mi baby? Ai, kon a ini, kon a ini. Gaantangi fi i. A Steffi moi tide. Gaantangi fi i, baby. Oi. Ah, mi breiti fu si. Gaantangi fi i. Ah, mi denki ya o mata langa ye, want daalek mi ppa o komoto a wooko kon. Iye. Ha, i be taki yu ppa be o kon fuuku a osu to? Tide a sata, en sata mi ppa nái tan langa a wooko. I be mu kon moo fuuku. I de seiker? I sabi taki mi lobi i to. En noiti mi á o lei gi yu. A yu wan mi lobi nownow. Fa i e fii? Da i gi mi a sani na. Gi mi a sani na. Na a sani di mi wakiti, ne mi e wakiti. Oke. Apruka. San ye du? Mi e du mi futu boi wooko. A peesi ya doti, mi wani kiin en. Go kiin den taa kambaa fosi. Mi ná o go, na disi mi wani kiin. Oke. Apruka, fika en. Mi o kiin en later miseefi. Brada, i de ya to, i de seiker? Mi ná o seeka en moo ye. Mi taigi i taki mi o kiin en miseefi, i dofu? A yee taki. Mi á opo taki ati fi i boon ye. Gi mi a vitamine C. Apruka. I ná a taa sani fu go du, san ye du ape ete? Neks, sorry, sorry, ná booko yu ede. Aha! Unu tu wan ya basi a osu ati lai no? No, no. No! Ehe, kon mi taigi i fa a pepe. Oshanti kisi Donti. A ná baka futu wan, a sineki en. A pani en tu ye, na a kai anga gogo. Ne den sawtu mei kon e bali taki Donti, come on, come on, come on, come on. Mi á wani yee den sani fi i de. I ná a taa sani fu go du? Ai, sorry ye. Eh? Mi wani meke u be sabi fa a pee be pee fa Oshanti kisi Donti. En fa den umanpikin be e bali den sma ya. Mi si taki u nái fusutan mi. I yee to mi man. Den uman be lai ye. Efu i be de ape i be o fende wan. U du san u be e du baka. Baby, i de seiker taki a boi de o go a doo? Klop, klop. Klop, klop, sama de a osu no? Basi, i kan opo even, mi o suku wan moni u mi ya. Poi futu, poi futu, poi futu even. Apruka, san ye suku? Mi e suku mi moni, mi poti en a wan peesi ya, dus na moni u mi mi e suku, mi á sabi pe a de. Omen a de? Yu o pai mi? Apruka, go, da i kon suku en later. Mi nái gwe, mi mu go anga en, mi mu go bai bakabolo anga en, mi mu go anga en. Oke, oke, oke. Omen a moni be de? 200 SRD. 200 SRD? Teke ya. Na 200 SRD i taki to? A bun, ma mi mu luku en. He. Kon mi luku efu a moni ya bun, efu na wan original of na wan nep wan. Baala, origineel moni mi gi i de. Kon mi seefi luku efu na wan original wan no. Oke, san mi si ya a bun. So. Apruka. Ya? I taki i be go bai wan sani. Ya, leti. San ye kon suku a ini se baka? Mi bei koti mi, dus mi o go a toilet even. Sama na a sowtu futu boi ya? Anga battery ai wooko. Ye fusutan a sowtu boi ya? Mi á e fusutan. Dadelijk mi ppa o kon a osu, da a boi ya e. O Gadu, mi á e fusutan a boi ya. Gadu, mi ppa, a mi ppa doo ape. Kon, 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 opo kon. Sowtu se? Kibii ya, kibii ya. No, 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 kon dise, kon dise, kon dise. Go, go a ini mi kambaa, go, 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 go snel. Ah, boi. Mi man san yu e pata, kon moo yu ati luku. We, ati fi yu e naki. I skreki mi. Ya, mi sabi. Ma luku. I dyoma taki meke mi kon taigi i taki a basi libi, dus i kan kon frei. Dus problema á de. So, go baka da i go sidon. I de zeker? Go seeka sani. Problema á de, mi basi kon, ná teke wan sani na gwe. Ye? Dus i kan go waka, go seeka sani pe be de. Mi sabi taki i be seeka wan sani. Go relax, teke en bun. A seeka. Poti en gi en, i sabi. Gaantangi fi i, pikin boi. A mi de ya. Relax. Mopo a. A seti. Gaantangi fi i. Ok, thanks. Gaantangi fi i. Gaantangi fi i, boi. Go ye, relax, relax. Ya man. Ok. Thanks, boi. Later. Ai. A boi ya. Fa i go, meisje? Oh, papa, i doo? Fa i go anga yu? Rustig ye. Mi á wooko gi i. Go wasi a wagi direct gi mi. Ok, mi o breki en gi i seefi fa o moi, baasi. A fadon. Sama a yu? Sama yu abi fanowdu? Mi be suku fi mi be beli, mi á sabi, mi be si. Idyo, sama na a man ya? Mi taki sama na a man ya? Papa, mi á sabi. Mi á sabi. Yu á sabi en? Mi á sabi, papa. Mi á sabi. Sama na a man ya? En san yu e du anga sani de? Na i dyoma vriend. Mi Gadu, yu man a ini mi osu. Ai lei, papa, mi de zeker, ai lei. Oh. Papa, mi e begi, mi á sabi, papa, mi á sabi, mi e begi, mi á sabi. Ai lei. Basi, ná opo ete. Basi, gi wan shot no. Sama? Yu e siki a ede. Wan draad fi i losu. Mi o abi en anga ala sama ini a osu ya. U e siki. A yu kisi. I mu sabi taki i mu holi i mofu. En bemui a ini i eigi toli. You too make trouble, oh. Akpuruka. You no dey hear word, oh. Akpuruka. You dey worry person, no be small, oh. Do me, I do you. God no go vex, oh. Akpuruka. You too make big man, oh. Akpuruka. But you no get kobo, Akpuruka. Na one for you, oh. The thing wey dey hungry you no dey for market, oh. Kon ya. Goedemorgen, baas. Ik groet je en je geeft geen antwoord. I ná abi pikinso lesipeki. Zeg morgen, baas. Mi taki, taki u weki, taki u weki, basi. Oo, a ini mi eigi osu. Yu á wani lesipeki mi. Mi o soi. Taki u weki. Taki u weki. Taki u weki. You too make trouble, oh. Akpuruka. You no dey hear word, oh. Akpuruka. You dey worry person, no be small, oh. Do me, I do you. God no go vex, oh. Akpuruka. You too make Luku i tii anga beele ya. Baas. Diingi en, a bun gi i. A bun, a o yeepi i. Diingi no. Boi. Ai. Diingi, diingi. You too make trouble, oh, Akpuruka. You no dey hear word, oh, Akpuruka. You dey worry person, no be small, oh. Do me, I do you. God no go vex. Otega! Otega! Otega, yu de a osu no? Kon, kon. Otega, nyun nyun nyunsu de a gi i. Baala, fa ai go anga i? Ai go bun anga mi. Sama na a man sa bosi a en mofu? Otega, na mi anga mi baala u be e feti wowwow ini a osu, worstel u be e feti seefi. A bigi umanpikin fu mi omu, mi wooko en tu toon san fon en. Sowtu wooko? Taigi mi fanafu a bigin. I ná o man fusutan mi, a umanpikin wani kii mi. A umanpikin da gi mi si en, mi a Akpuruka. Dus a nái fusutan taki mi na wan gangster. Hè? A umanpikin de ai pasi mi. Mi á poi, beibi. Mi o seki a umanpikin de poti. A pikin ya sabi san ai suku. San i wani taki mi du? Otega, mi Akpuruka, te a kon, da anga en frinti e sidon, da mi e wooko wooko, da den kon seni mi fu go bai sani gi den. Den seni mi, mi e wooko hii dei, ye biibi, mi Akpuruka. Check mi no. Mi be kon fosi a feti be feti. Mi be de fosi a woo be ontstaan. Otega, ye fusutan mi to. Otega, i sabi san o pasa? Mi wani i meke gi mi a moo taanga kokaina san i abi. A taanga wan. Efu so. Mi kan gi i 7%. A wan mistake. Yu so wan pikin boi. I wani kii iseefi? Yu so wan pikin boi. Otega, san na san ye kon taigi mi ya now? Mi taki i mu gi mi a moo hei taanga kokaina san i abi. San pasa? Mi o gi i en. Na business mi e seti. Na moni mi e luku. Go du en, go du en, hoi kakatifi. Otega, Otega. Akpuruka. Otega. A puruka. Ortega, mi undercover basi. Ortega! Ortega, san pasa anga i now? Mi e suku a sani tu. Du snel man. A puruka, mi e kon, san pasa? San yu e feti so? A yu anga wan uman de a se ape? A ná uman, mi wani kali uman. No, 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 no. Go teki thuisgebruik gi mi. I wani teki a sani ya, da i gwe komoto ya. Wani thuisgebruik, ma wani gebruik. Mi ná e buuya. Yu e si mi de kaba kaba dyonki no. Aha, mi a businessman. Hey, du snel, snel. Du papa, du snel. Ortega. Teke da i gwe komoto ya. Mi ná e fusutan a man ya. Tu businessman tan so. Poti a sani wan baaka saka gi mi. Poti ete wan, da i poti en wan baaka saka. Mi teke moo gi i. Ya to. Ya o go si mi enke i pikinenge ya ye. Ma a tyai no wan saka. Go, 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 go teki a saka kon. Pai mofu ye. Ai, a pikin ya, a wani dede. A wani kaba den sani fu mi. Ortega! A business mi e seeka, mi ná e span. Mi mati. Teke ya. Ortega businessman. Ortega businessman. A puruka frenki. Ortega, yu o kon bun anga mi ye. A puruka en. Ortega, mi o gwe ye. Mi si enke yu e go. Gi mi, gi mi. Mi á o fika i. Ode. Ná booko yu ede. I sabi san pasa? Mi á sabi san yu e bedoel. A moni be de a mi buuku saka. Mi á yee. Mi o tyai later kon gi i. I be taki i be abi moni tu. A wan namo mi bo gi i. I be wani moro, ma i no be taigi mi taki i no be abi moni. Ote, Ote, flenki, Ote, Ote. Mi wani mi moni, a puruka. Naki mi a feifi. Fosi i gi mi a tyobo ana fi i de, a basi fi i á o si a sani no? A basi fu mi. Efu a si en, a ná o man du neks. A basi fi i de seefi e du den sowtu business ya, a sabi ya. A de ini a baaka saka, dus den ná o poi si en. Ati, ati. Mi e kon baka ye. Hey, a puruka. Ortega, taanga businessman. I si fa yu e go de syatu sani. Ortega, Ortega. Ortega, ná fele taki a mi de ya. Na mi moni, mi moni, na mi moni mi e logo. Mi á e span anga i. Go. A puruka. A puruka. Ijeoma. Ijeoma. Papa. Mi schat. O lati i be taigi mi taki den sama fu a boi bo kon? A tide i be taki tu. Den taki den be o kon 4 yuu ten tide. 4 yuu? Ya, papa. Mi o akisi wan sani. I de seiker taki na a man san yu e taki de, na a man san i wani fu libi anga en, enke i man? Gi mi, mi de seiker en mi lobi en. Ma mi be wani akisi meke i taki anga den te den kon. Oké. Bika, toow, toow, toow. A á de wan sani di sama e du zomaar. Toow, a á de enke wan game di yu e pee ala yuu te i wani. Toow, a wan stap di sama nái teke zomaar, mi pikin. I fusutan, i mu sabi san yu e du. Ya, papa. En mi abi a biibi taki Gadu o yeepi mi. Taki a toow fu mi anga en kan go precies enke du fi i anga mama. Mi breiti fu yee dati. O Jezus, yu mma be de wan moi uman gi mi. Ma nownow a go rosu anga freide. Rei so, Masra. I si, baka di yu mma dede, mi á denki taki mi o man toow anga taa uman noiti moo a ini mi libi. Bika a be de wan bun uman gi mi. Mi e winsi i wan bun dei. Gaantangi fi i, papa. Efu i luku a yuu nownow, ai kon koosi be anga 4 yuu. Mi o go yee fa mi o kon pe, da mi e kon. Mi á o tan langa. Ya, papa. Mi o boli wan sani poti ya gi i. I mu du snel ye. Dada. Mi e kon dadelijk.